jotono hamjagwi borom riwi tongo hwnkha khe tini tam bagwi ADC hapang, ADC hapango je 120 jona chakri twlangjakmani, abo bubagra siya wngnani nangkhana. Hwnkhe tabuk o jaga jodino sao hwnkha khe, tabuk jodino bubagra siya hwnwi sao hwnkha khe, a jagao tabuk bubagrani kok khwnanai kwrwi khna. Point to be noted, o point no note khlai di. Tini je 120 jona, baksano samani khnakha je tabuk bai ADC tini si sopot grohon wngnai khu, tini si aswk tatal sawi borokno tei bandiwi maliya, borok jotesto bujijak tu. ADC sorkar si gothon khaiya ku chakri bahai khe rinai. Obo tabuk niya, date nai nai di, norok date nai khe hwnkhe agini nukjago. Hwnkhe o jagao ang kok sanani naimani hwnkhe hai si. Tini do chakri no mankha. Chakri no rikha, sotik pothe rikha hwnkha khe to keboni o jaga apotti kwrwi. Tini 120 jona rok chakri manmani, a chakri mannai rok jesa khe phano rikha, rang bai phano wngkhana, kebo na kebo rang bai phano rinai hwnwi nahakhana. Tini o borok rok chakri maya manmani pore o maya wngwi thangkha hwnkha khe bubagra to atki rigrakha, saimaya hwnwi. Abo saimaya abono todonto ma khainai hwnwi. Hwnkhe tini tabuk o jagao obono promanito wngo je ang aswk din sawi phaimani norok ani kokno puitu chaya. Je bubagra kahamno, bubagrani kok khnanai kebo kwrwi. Bubagrani kok khnanai kwrwi. Bubagrani kok maninai kwrwi. Bubagrani kok maniyani bagwi, bubagrani kok khnayani bagwino ang jephuru Tipra Mothao tongo, ang jephuru Tipra Mothao tongo, a jorao one man, one post tongmani. Srapsani bagwi ano zonal chairman rikha. Srapsani bagwi zonal chairman rikha. Kintu emon khe ungkulogo nanglaikha, omswk nungra khe nanglaikha, omswk khe allegation tisakha, ang nije resign ri phaikha. Ar aboni karon te salsa ang srai srai khe sanai kung. Tabuk Tipra Motha bubagra kaham, Tipra Motha party bo kaham. Hinphano ang yakai phaimani karon bo to oboni bagwino bole. A jagani system chajakliya, aro tongnai bororokni system chajakliya. Chaya. Tini tangwi bubagra saimaya hwnwi Facebook live khainani nang. Hwnkhe bubagrano se manwi tongo, budrinai bo bubagrani mungwi se budri wngkha khe, bubagra nije se saimaya wngkha khe, bubagrano se phakiri wngkha khe, o bororok baki Tiprasarokno phakiriya, oboni kunu guarantee to de tong? Kunu guarantee to de tong? Tini arte kaisa kok sanani thangkhe tabuk je chini Tiprasarok kok banglaio. Kok bangna kok kwrwi, ani mote hwnkha khe kok bangna kwrwi. Je uddesho vote rikha, a uddesho bai jodi ni choli hwnkha khe kok bangnani oro mungsa phano si kwrwi. Tam bagwi hwnkha khe election ni swkang jotono salaijak, chwng ha si nango, dophano phiyokna si nango, mwthangna si nango, chini bagwi post kotor ya, chini bagwi power kotor ya, chwng MLA torjak ya, MDC torjak ya, CEM torjak ya, EM torjak ya. Chwng dophano si phiyokna nango, chini dophani thinang si mwthangjaknai ni nango hwnkha khe tini 120 jona chakri manmani tam bagwi jolina tongba, ani mote to jolina kok kwrwi. Jolina kok si kwrwi a jagao. Bobo Tiprasano bole, je mannai bobo Tiprasano bole, hwnkhe Tiprasano si, Tiprasa bai Tiprasano mano hwnkhe tamno jolina tongba. Kunu jolina kok kwrwi, jeske phano manthwng bo. Karon election ni swkang bo kaisa kok saya diba. Wngko rang rikhe rang nadi, chupchap porni dino anoroso vote ridi. Bui khaikhe chupchap rang bo nakha, ri bo nakha, chupchap anoroso vote bo rikha. Hwnkhe anoroso chupchap vote rimani karon tamo? Dopha, chini ha tai dophano ni tei chini siklarokni, chini thinangno mwthangwi narwknani bagwi. Hwnkhe tabuk norok swnamwi rohormani chupchap khe vote riwi ri rohormani MDC rok, CM, EM rok chupchap khe janija jati gustino chakri rimani aro tamo oporad tongba? Kuno oporad kwrwi. Abo thokailai thokailai si. Oro kuno oporad kwrwi, ang le oporad wngjakya. Karon public rok bo haino kaisa noro rang nawi tei kaisa no chupchap khogwi vote ri rikha. Vote riwi norok leader swnamwi ri rohorkha, MDC, MLA swnamwi ri rohorkha. Rang rikhe rang nadi, chupchap porni dino anoroso vote ridi hinmani bui vote bo rilaikha. Hwnkhe tabuk nwngbo chupchap khe khogwi vote ri rikha ba, borok bo haino jaga opposition manmani poreo chupchap khe khogwi janija gustino, janija jaitino, janija hamjakma borokno chupchap khe chakri ri rikha, aro to kuno oporad kwrwi. Mane joto kisu no chupchap no wngkha. Hwnkhe a chupchap wngmani jagao ani mote le kuno dukho wngnani bo kok kwrwi, jolina bo kok kwrwi, tam bagwi hwnkha khe borok Tiprasa bo mangsi a chakri mannai rok. He diba? Hwnkhe Tiprasa ni bagwi si hwnkha hwnkhe ba Tiprasa mankhai to kuno apotti kwrwi ble. He diba kok? Hwnkhe aboni logi logi no kok no ma sao. Tabuk point hwnkha khe o jagao si. Je chini bubagra no bo ang nukha je bubagra, saka je obo bahai khe wngkha abo to sai maliya. Oboni bagwi apatoto obono stogito narwkgranai, todonto khlaigranai. Hwnkha khe bubagra si saimiya hwnkha khe bubagrano je norok swnamwi rohormani, chwng swnamwi rohormani leader rok bwswk jorani borom rima kwlaikha. Bwswk jorani borom rimani kwlaikha, karon pura chini full public rok bubagrani mwkhang naiwi, bubagrano hamjagwi maximum borokno no swngwi naikha hwnkhe chwng o candidate no chale chajakya. Haiphano bubagrano chajago. Bubagrani mwkhang naiwi se chwng vote rinai. Bubagrani mwkhang naiwi vote ri rohorkha, kintu borok hwnkha khe chupchap khogwi chakri riwi rikha. Hwnkhe a jagao bubagrano borom rimani kwdwi kwlaikha. Hwnkhe ang aswk din je samani a kok na de nangkha nangya tini phai. Tini phai na de nangkha nangya. Hwnkhe abo hai kheno tini ani kok hwnkha khe obono tabuk CM, EM wnglainani obo haino tabuk salaio je chwng nangya, chwng kunu nangya, chwng chakri bo nangya, kunu bo nangya, chwng ha si nango. Ao ha nango, sabo khe ha nangya tongba, chwngbo ha nango. Chwngbo dophani thinangno mwthangnani muchungo. Jotono Tiprasa maneno, acha bo party le Tiprasani kok saya tongba, Tiprasa neta. Jotono Tiprasani hamkraino naio bwle. Jotono Tiprasani hamkraino naio. Tamo khai thokai laimani chaya, a kok si sao. A kok si sao. Thokai laimani chaya, bubagrani kok khna yangmani chaya. Ang agini simi sawi phaio. Agi ang srapsa jora zonal chairman khlaikha ano, ang tongkha. Aboni pore ang resign bo rikha. A jorao one man one post administration o tongo hwnwi ang party meeting o ponto nihinjakya. Party meeting o ponto nihinjakya. Kintu ang jephuru simi resign di rikha, aphuru hwnkha khe, aphuru hwnkha khe tamo wngkha, aphuru pore hwnkha khe, one man six seven post bo wngwi thangkha. Hwnkhe a niyom niti sudu ani bagwi da khlaijak khna a jorao. Ang wanao jora jorao. Hwnkhe bubagra to khairimani one man one post je administration tongo, administration o tongdi, je party o tongnai party o tongdi hinwi. Phiyaba jephuru ang resign riwi nongkhorkha, aphuruni pore hwnkha khe niyom niti change wngwi thangkha. Hwnkhe bahai khe ang a jagao tongnai, a system no nuktwtwi sitwtwi kwbangma youth rok tini sao, "Hi, chwng dophani bagwi si, hani bagwi si." A jora ang kok tisawi phaio, ang Tipra Motha tongphuru bo kokno tisai phaio. Tini tangwi Gondasora tongnai youth rok hwnkha khe, YTF rok hwnkha khe, tangwi nini dolai tongnai YTF rok hwnkha khe samung kaisa bo maya wngnai. Jotono Khumulwng, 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 Khumulwngni leadership rok mwmang, Khumulwngni neta rok mwmang, Khumulwngni YTF rok mwmang. Abo ani bagwi ang sanya bwle. Aphuru bo ang ani bagwi saya. Ang Tipra Motha tongphuru ni simi no kok sawi phaijak. Bui baksa baksa borok rok sao, "Nwng tangwi yaka dophano hamjakgwi tangwi nwng BJP o thang, tangwi aro tongwi no thik khlaiya." Tamo ang thik khainani chesta khaijak diba? Norok review khai nai di. Ani kwbangma kok kwcham kwcham Tipra Motha tongphuru kokno norok khnawi nai di. Aphuru kubui kokno sakang khe tam hwnjak, o bo dophani birudde kok sao, dophani dalal. Bo BJP si thangna nai khna. Are ano khe BJP thangna nai khna hwnna ang kubui kok samani. Othocho borok hwnkha khe BJP bai se alliance wngwi thango neta swnam rohorjakmani poreo. Mane ani hwnkhe dus borok khaima khe dus ya. Tini kwbangma borok rokno ang kok khailai laio, comment khlai laio. Nwng bo bujiba abo rajya sarkar si riya. Tipra Motha nai phano, Tiprasa nai phano rajya sarkar si riya hwnkhe bahai khe manna ba Greater Tipraland ma da mankha, chwng hwnkhe abo rajya sarkar si riya. Rajya sarkar sabo ba? Rajya sarkar sabo tabuk? A comment khainai rok rajya sarkar sabo si saimaya khu. Rajya sarkar sabo bai sarkar gothon khai tong, abo si saimaya khu. Rajya sarkar wngkha BJP, IPFT, Tipra Mothani sarkar. Hwnkhe BJP, IPFT, Tipra Mothani sarkar se rajya sarkar. ADC o hwnkha khe Tipra Mothani sarkar. Do, ADC o hwnkha khe Tipra Mothani sarkar, rajyo o hwnkha khe BJP, IPFT, Tipra Mothani sarkar. Lok Sabha o hwnkhe sabo thangjak, Lok Sabha o chini representative tongo, Tipra Mothani candidate hwnkha khe BJP ni MP. Hwnkhe joto jaga si kwlai kahama si ble. Hwnkhe tangwi tobo, jesa kaino maya mankha kaino khali dalal phu, Paritosh Debbarma dalal phu. Ang tamo dalali khe khe ba? Tini nai nai kha, wngko Tiprasa rok joto bubagrani mungwi vote riwi kwplai khe ri rohor bai kha, tabuk koitang baitang wnglaijak. Nuknai norok tei bwskango nai nai di. CM maya ni kebo koita tangnai, kebo ba EM maya ni koita tangnai, dabi tisalaimani nugwi tongo ang Facebook o tabuk tisalai tongmani nugo. Chini omuk Tripura no marinai, chini omuk Debbarma no marinai, bosi upojukto, bosi upojukto, bosi upojukto. Jar mane bubagrani proti asta kwrwi ya kok sible. Bubagrani proti asta kwrwi ya jagan sijago. Are aswkno dophano torjago, aswkno hano hamjago hwnkha khe tini tangwi dabi kasanani nangba? Bono se CM ma rinai, bono se EM ma rinai. Facebook norok khulogwi nai di. Abo belai kheno lachima singcha. Ebong public no pura thokaimani kwlaio. Ar jak ang a kokno to tini controversy khainani thangmani ya. Tamo wngkha khe tabukni o jorao swkang tamo wngkha wngya aboni kok ya. Bwskangni salo bahai khe agogwi twlangnai. Tiprasani hamkrai bahai khe khlainai. Tabuk thangnaio 17 jonani jaga tabuk 24 jona wngkha. Teibo si kaham kok. Tabuk jodi no obono samungo thepeui mano hwnkha khe belai kaham wngnai. Ar bubagrano jodi no hamjagwi no tongo hwnkha khe bubagra sabono CM rinai, sabono EM rinai, bwkha bwtharwi tong diba? Hwnkhe bubagrani proti nokni biswas bo jagao. Tini ang party ni wngwi saya. Ang bektigoto ani kok si saui tongo. Ang Tiprasa khoroksa wngwi saui tongo. Ar ang je satok tekto manwi phaimani a birmani kokno ang saui tongo. Tai je tabuk manjagwi tongnai kwbangma borok manjagwi tongo. Borokno bo ang saui tongo. Tini bubagrani proti biswas si tongo hwnkha khe, tangni bubagra je chongmani no gosiya, gosiwi hai ang na ba? Tini nugo Facebook o kwbangma no nukha ang, Facebook o nugwi tongo. Homuk no marinai, homuk onek kwcham khai phaimani, homuk hwnkha khe wngko qualified neta, homuk khe hen neta, mane jani jani neta no tili tak kisa dabi kasalai jaukha. ADC sorkar si gothon khlai biya khu, o ma jaga jaga o mwchang ya, srang ya khai borok ponchayat dokhol bo ponchayat. Babare ponchayat dokhol bahai khe khainai nwng. Chwng tongo ADC area o. Kwbangma nukha ang ponchayat dokhol khlai paikha chwng sao. Saboni khomota tong aswk ponchayat dokhol khlainani. Nwng ADC area o tongwi village council si, village council o tongtwtwi nwng bahai khe nogor ponchayat ni o gram ponchayat no dokhol khaina ba? Ponchayat bobo, VC bobo se siya ku. Bobono dokhol khailai tonglai. Bubagra tamo nai? Bubagra naio je thinangni hamkrai khlainani. Bubagrani mung bai ha tei dophani mung bai tini budri laikha, kwplai wng laikha. Kwplai wngmani logi logi no thas thang lai gadi, ubus dokhol khe gadi, ubus dokhol khe gadi. Ponchayat si dokhol khai lai kha bo. Abo busu jorani mwnwi kothok, busu jorani mwchangya srangya. Khanani rigadi, nainani rigadi, ar dophano hamkrai khlainani hwnkha khe khogwi hui kunu lab kwrwi. Tini belai kheno uanama singcha nwng nainai di. Election ni swkang joto tiyar khai toni kha bai bikha. 120 jon chakri mannai rok borokno to hambai ma rio. Kintu tabuk borok manwi bwkha khusi khusi wng tongmani jagao bongni niyom nitini bul khlai ang to mannai rokni birudde kok sanani thangya. Tabuk borok jodino bubagrano khogwi khaimani tongwi bubagra tini o kha khamjak. Abono thik khlainani bagwi stogito khai a chakri jodino cancel thangkha khai a je manwi khatung khajak wngnai rok bongni bwkhani obosta tamo wngnai, bongni family ni obosta tamo wngnai. Ar jodino niyom nitino bad riwi abono risi rinai no hwnwi ri rw wngkha khe baki je budrinai rok, baki je youth rok, baki je educated chwrai rok, baki je sikla rok bongni obosta tamo wngnai. Abo hai kheno chupchap mang rilai tongkha hwnkha khe bahai khe wngnai. CPIM ni amolo omo hai wngkha. Thangnai CPIM ni amolo bo omo hai wngkha. ADC am bagwi ADC hapang chaloknani moto kwbangma officer tongo tini ang nakar sano. Kwbangma engineer rok tongo, kwbangma officer rok tongo ADC o. ADC ni hoite je nijukto khlaijaknai rok kaisa kaisa office kaham khe chalok maya ponto tongo. Tam bagwi chalok maya hwnkha khe a jagao sothik babe interview nawi, interview nawi chakri rijakya, netani jati gusti, netani jati gusti no hai langkano chakri rimani bai ADC government kaham khe chalogwi maya. Aboni porinoti norok nukjak kha. Aboni porinoti bo mankha je jati gusti sinima hamjakma netani ganani close bororokno simi chakri rwui nini exact office chalok mannai je borokno thiti khaimayani bagwi thangnaio subject DO, tai additional PO, tai engineer rokni chakri, nursing rokni chakri ni bagwi interview nanani naimani prai 30,000 bororok bank ni draft tanwi rang magna simi wngkha, bibranto wngkha. Sur draft tanmani simi diba? Interview o jaga, o jaga, o jaga khiklai kha. Interview rinani bagwi gari bara, nini aro tongwi phainani je hakchal hakchalni bororok hotel bara nakha kebo ba. Aswk khe hajar hajar khoros khlai lai bank o draft tanwi chakri to durni kok interview ponto naimaliya. Lup soimaya. Interview ni jagani proshno pontro phalwi chalaiwi chakri naimaya. Abo tamni phol? je jati gusti hinwi ganani close borok hinwi chupchap khe chakri nalaimani phol ADC government no kaham khe chalogwi maya. Hinkhe a niti no niti, thangnai CPIM ni niti no niti nahawi interview kaham khe naiyawi bini qualified bono kaham khe test khlaiyawi jati gusti simi hinwi sinimani borok hinwi simi teisa obo hai khe chupchap khe khogwi chakri rwlaikha. Hinkhe bwskangni salo bo haino ADC government ni je administration chaloknani bagwi muskil wngwi thanai ble. Office ochol obostha o kwlai thanai. Office choli maya kaham khe. Aboni porinoti CPIM ni amolo kaham khe interview naiyawi jati gusti sinimani borok hinwi chakri rimani phol, bini qualification bwswk, bini talent bwswk, abo saimiyawi, are ani ganani borok hinwi riwi rikha, kebo ba rang bai chakri phalwi riwi rikha, kebo ba ganani borok hinwi riwi rikha, aboni phol ma bugikha bo jaga phai chini Tiprasa rok. Prai 30,000 borok interview rikha, bank ni draft tanwi ADC government ni thani o. Chakri to durni kok, interview nai maliya. Tam bagwi system saimiya. Tangwi system saimiya? Agio CPIM ni amolo abo hai kheno jati gusti hinwi sinijak, sinijak neta ni ganani borok hinwi chupchap khe khogwi chakri rwlaimani phol ADC administration chalogwi maya. Interview nanwi ponto maya, chakri rinani to durni kok, interview si nai maliya, nini proshno potro phalwi chalaikha. A kokno si ma sao, khlai di, sabo dophano hamjaya tong, sabo jatino hamjaya tong. Tini kwbangma chini siklarok tongo, kwbangma chini youth tongo. Je kaisa administration no kaham khe chalogwi thang mannani moto bini thani quality tongo. Kintu a quality holder bororok hwnkhe kuno MDC, kuno CEM, kuno EM ni attiyo sojon wngwi mayani bagwi, kuno netani sinijak ganani borok wngwi mayani bagwi borok tini chakri maya, bekarotto jibon kwlai ma tongo. Ha dopha tei bubagrani mung bai simi emotional blackmail khaijagwi ma tongo. Tini ang o kokno ma sao, bubagra siya, jodino bubagra sio hwnkha khe bo, bubagra sio hwnkhe ta bubagrani dos. Ang bubagrano dus na naimani ya. Ar bubagra jodino saimiya hwnkha khe, bubagrano saimandiyawi jodino bubagrano khogwi no khlaio hwnkha khe, bubagra to sawi tongkha je abo siya hinwi. Ar bubagrano jodino siya hinwi hwnkha khe, nwng o jaga uansugwi nai di je bubagrani mung bai je MDC, CEM, EM wngwi thangnai rok, borok bubagrano borom rima da kwlaikha? Bubagrano khogwi si rw hwnkha khe, bo jaga public rok bubagrani mwkhang naiwi vote ri rohormani, abo public rok bai oporadh khaimani kwlaiya da? Public rok bai oporadh khaimani kwlaiya diba? Chakri sabo phalwi chakha ba? Tini baksa baksa borok rok salaio, "O, seat mannani bagwi," mane bengaina jora twi khe aswk khe no rwngo. Bengainani simi no rwngo, kintu kisa uansuknani aboni phan kwrwi. Ang khoroksa MDC no tak bung sagraya ku, ano swkango ang bini khub hamya hamya comment nukha. Borok omswk jora kwlwgwi thangmano, omswk jora kwlai thangmano, amo hai khe borokno uansugwi maya, omswk beiman ha sakao tongo hwnwi chongwi maya. Je ang screenshot narwgwi rikha, ekta somoi ang o kokno tisanai. Paritosh Debbarma lasiya, Paritosh Debbarma buphani bahan phalwi chakha, buphani bahan phalwi chao, nwng lasiya da hwnwi ano comment khaio. Tini MDC wngwi thangkha, MDC wngwi thangkha, tini nwng bahai khe ani bupha kwthwino omo hai khe sai mankha na? Bwswk jora nini bwkha sitra hwnkha hwnkhe bini jaiti gusti rok, bini takhuk bukhuk rok je somoyo MDC wngwi thango, aphuru hwnkhe dada kaham, dada kaham.